Ini seger sekali ya teman-teman Mantap sekali ini ya Dapur Uma Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi di channel Dapur Uma Pada video kali ini Dapur Uma akan berbagi resep Memasak gulai ampai ini khas ya dari Sumatera bahan-bahannya ini ada 3 buah sayuran oyong ya saya potong-potong ya kemudian ada terong bulat sebanyak 7 buah ya saya potong dua kemudian ada 5 lembar daun Jahe ya, saya buat simpul seperti ini ya. Ini 5 lembar daun jahe. Kemudian ada dua lembar daun kunyit ya. Saya juga buat simpul seperti ini ya. Kemudian ada tiga lembar kencur ya. Kita potong-potong ya. Selanjutnya ada jamur tiram ya. Saya potong-potong atau saya belah seperti ini ya, kecil-kecil ya. Ini jamurnya kurang lebih satu on ya. Dan selanjutnya ini ada sayur katuk atau katu ya kalau bahasa Sumatera. Ini kita siangi dulu ya. Kita ambil daunnya saja, daun muda dan batang yang masih muda. Seperti ini ya. bahan terakhir ini ada tiga batang lengkuas yang masih muda ya tiga batang lengkuas yang masih muda kita ambil isi dalamnya saja seperti ini ya cara membukanya nah seperti ini kita ambil batang dari lengkuas yang muda nah, kemudian kita potong-potong ya seperti ini ya penampakan dari batang lengkuas yang masih muda ya ini mantap sekali untuk digulai ampai ya kemudian untuk bumbu halus saya hanya menggunakan bawang ya bawang merah 3 siung dan bawang putih 3 siung cukup ini saja sangat mantap ya sayurnya ya mari kita cuci bersih dulu ya bahan-bahannya cara memasaknya saya sudah panaskan air kurang lebih setengah liter ya Kemudian kita masukkan batang lengkuas yang masih muda tadi, karena ini kan keras, jadi saya masukkan terlebih dahulu ya, kemudian bawang putih, bawang merah ya, yang sudah dihaluskan. Ini sudah 5 menit ya, kemudian kita masukkan daun katuk dan jamur tiramnya ya. Tunggu lagi ya, kurang lebih satu menit ya. Ini sudah satu menit ya. Kemudian kita masukkan bahan lainnya, kita masukkan oyong, terong, daun jahe, dan daun kencur ini ya. Kemudian saya masukkan satu sendok teh garam ya juga satu sendok teh kaldu bubuk ya atau kaldu jamur ya bisa diganti dengan penyedap lainnya ya tadi saya lupa ya saya ingin memasukkan dua buah tahu ya ini kita potong-potong ya tahunya ya ini kita masukkan tahunya ya sudah saya potong-potong ya Kita masak ini kurang lebih 5 menit ya. Kemudian kita angkat. Jangan lupa untuk tes rasa ya. Ini sangat praktis ya masak ini ya. Tanpa minyak, tanpa santan. Ini sudah masak ya. Tadi kenapa saya memasukkan sayurnya satu persatu berbeda karena tingkat kelembutan dari sayuran itu berbeda ya. Mari kita sajikan. Tara, gulai atau sayur ampai sudah siap disantap. Ini seger sekali ya teman-teman. Mantap sekali ini ya. Ini lawannya sambal terasi ya dan goreng ikan asin. Mantap sekali ini. Terima kasih ya yang sudah menonton. Jangan lupa untuk like serta komen ya. Bagi yang belum subscribe, jangan lupa tekan tombol subscribe ya, dan tekan juga tombol notifikasinya ya, supaya selalu mendapat notifikasi menu-menu dari dapur umat lainnya. Selamat mencoba!